uPhirima bafana babiza ngoba i-revolution aba bazenzele igama emculweni eMzantsi Afrika. Ndiyaqonda uba khona ke wanqwala wathi Fondini usibuyisele emva bayesiva isitsho ngolu hlobo. Besisukisa ke le ntwana yaseVetlis uMakhaya umfo kaMzambo ebetha amasiko nezithethe lithuba lokuba nathi sivule iveki sithi yimbadu kwiVukani FM. Wesibhozo kwinyanga yesilimela unyaka wama-2026 ndinguwaseKing Sabatha Dalindyebo Local Municipality, ndiphuma kwaward 36. Ikaka lomntu omkhulu ke lihlala kwaNduli, nam kulapho ndisuka khona. Gama lam ndingu-Asanda Maliwa, ndihamba noSaphokazi Ntika on digital, kanti on technical ukhona uNkosinathi Kaponi, cwangciso lomculo likuviwo Mfundisi. Siya-9 o'clock ngothulanja. Ewe lo waziwayo ngophilileyo yiyo le nto nathi silapha. Into yokuba siyaziwa ukuba singabaphilileyo kodwa ukuphila kwethu kungangagqibeleli. Kodwa yona nto ibalulekileyo kufuneka ukuphila kwethu sikudlulisele kwabo bangaphilanga, kwabo bankenenkene. Mhlawumbi ungankenenkene ngokwasemoyeni kodwa kufuneka siphile ngokuthetha. Emva kwesankxwe kwilizwe lomZantsi Afrika kubane kusithiwa abo bangene ngokungekho mthethweni kweli mabaqhube bahambe balishiye eli lizwe. Oke kushiye izimvo zibethana ngokohlukana kwazo, kuba abathatha inxaxheba bohlukeneyo banoluvo olohlukileyo, nakubeni nje bevuma into yokuba zikhona iingxaki ezijongene nelizwe lomZantsi Afrika. Sithetha nje kusukela izolo ngentsimbi yesithandathu, umongameli welu Cyril Matamela Ramaphosa uthethe nabemi beli bacacisela uba ezi zinto zithethwa ngabantu kuthiwa ke mabahambe abo bangene ngomgunyathi kweli, kuza kuthiwani na okuphendulwa kuzo. Sawuva ke izandi eziliqela apha sithetha sisiva kanye kuyo umongameli Cyril Ramaphosa ukuba zintoni ezona zinto azibeka phambili. Sajonga ukuba ntonto zam ndiyazifumana kusini na, kuba ezikhona esezikhona apha kuba sizoncokola noPhiko Lomzi Adonis, yena usuka phaya kwiPhakama Eastern Cape, besike sanaye apha. Kanti ukhona umnumzana uBulelani Kabunyonyo, yena iconvener eXhalanga Civic Platform. Hlekazi, siyakwamkela. Mr. Bunyonyo. Siyabulisa msasazi, siyabulisa Sitolekazi, siyabulisa Thatha, siyabulisa Mpondo, sibulisa nakubo abaphulaphuli beVukani Community Radio Station ngale mini namhlanje. Inkosi kakhulu tata, inkosi kakhulu tata, siyabulisa. Kanti kwelinye icala sishilo sithi khona kophuma kwiPhakama Eastern Cape nguye nomzana uPhiko Lomzi Adonis. Mhlekazi wamkelekile. Sibulele Mhlekazi, sibulele msasazi, sibulisa abaphulaphuli emakhaya. Inkosi kakhulu. Kanti ke enye ke yamadoda ebengaphesheya kule nto kuthiwa mabahambe ile mibutho ingafumani inzuzo kurhulumente, nguThando Tunce, yena uphuma phaya kwi-SACP Engcobo Sub District Secretary. Nanku usemnxebeni Hugo Chavez. Mr. Tunce. Oh, ibonakala ukuba usasokola kwela cala. Khona ke nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Hlomelo Mgudlu Amadiba. Enkosi kakhulu, siyakwamkela. Ndibulele msasazi, ndibulise kuwe kwigqiza lakho nakubaphulaphuli bonke estudio. Inkosi kakhulu, siyabulela ngokuba nikwazile ukuthatha ixesha nizokuncokola nathi kusuku lwanamhlanje. Funa ke
Phambi koba ndiqala apha kuwe mntaka Adonis, ubalule ngento yobana siyamanejwa nje apha ngumongameli Cyril Ramaphosa, kodwa makhe siqale simve kuqala evuma into yokuba ngokwenene abembi boMzantsi Afrika behlabe bekhangela. Over recent months, South Africans from every walk of life have raised concerns about migration and illegal immigration. These concerns are being expressed in our communities, our workplaces, our schools, our clinics, and across social media platforms. Many South Africans are asking difficult but legitimate questions. They are asking whether our borders are secure. They are concerned about jobs. South Africans are raising these matters because they are concerned about the pressure on our public services as well. They are concerned about safety, security, and the rule of law. These concerns are real. They deserve to be heard and they deserve to be addressed. South Africans are asking whether government is taking the necessary steps to address these challenges. Ya, Mongameli Cyril Ramaphosa, kodwa kumbuzo siwubuza kuwe ekhaya sithi uyitolika njani wena intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa ngomba okanye ngondaba mlonyeni okungena kwabemi bamanye amazwe kweli ngomgunyathi. Mntaka Adonis, utshilo ecaleni into yokuba siyamanejwa nje apha, uthetha ukuthini? Sasazi kumuntu oqale ukumamela uCyril Ramaphosa ngo-2018, i-first of his State of the Nation address ngoFebruary. Ndicinga idate yayinge-14, ndisasikhumbula so State of the Nation address. I think it's 8 years ago. One of izinto wayezibalule phambi sasazi awayethe uzawuzenza esithi thumani mina ndingabala nje zibe mbini, i-bullet train, i-smart city, ziphi ezo zinto xa kunamhlanje. Sasazi kuyo yonke le ntetho ebeyithetha umongameli izolo, uthi Enoch Sontonga, thina nto zaziyo asothuka nganto. Besiyazi uba igibberish leyana hogwash batsho amangesi. Yonke into engenalo mhlasazi ixesha elibekelweyo ibiza kwenziwa nini, iza kwenziwa ngubani, uzawuripota nini. Loo nto msasazi ngeke uyithathe njengento endinothi xa ndithetha it's a serious commitment, ngoba uthetha umongameli nento obuzawuba appointa i-10,000 ebeyithetha ngoFebruwari msasazi inspectors ka-Labour. NguJune ngoku. Have you ever had any post advertised? Have you ever had any appointment? So ndizama ukuthi ke msasazi eli gama lam ndithi siyamanejwa. Fana nawe xa umntwana akho ekhala msasazi, ndithengele ibhayisekile tata, abanye abantwana uthi wena ngo sakuthengela mntanam nge-birthday yakho. Ungcono xa ubeka ibirthday kodwa useno ndiyakuthengela ndizakuthengela. Xa ndisithi ke siyamanejwa msasazi ndizama ukuthi kuwe yonke into engena-account, engena-time frames, engena-person responsible, it's something that anyone else can just say it without any accountability. Okay. Mr. Bunyoni, uyitolika njani wena le ntetho yayizolo? Msasazi, abantu bokufika abafike ngaphandle kwempephamvume eMzantsi Afrika abahlali Union Buildings, abahlali iParliament eCape Town, bahlala nathi eziwadini, bahlala nathi kwi-voting districts esihlala kuzo, bahlala nathi kwi-local municipalities. Abantu abafanele ukwenza umsebenzi wokuqinisekisa ukuba wonke ubani olapha eMzantsi Afrika ukho ngokusemthethweni, wonke ubani oshishina apha eMzantsi Afrika ushishina ngokusemthethweni, wonke ubani oshishinayo apha eMzantsi Afrika ushishina ngee-products ezisemgangathweni. Ngabantu abakwi-local municipalities kwa-local economic development, ngabantu abakwi-local offices kwa-home affairs, ngabantu abakwi-local offices kwi-Department of Labour.
upresident owakhe umsebenzi kukunika kabalala into kokubana urhulumente luza kwenza ntoni na ngezi zikhalazo zifakwa ngabantu, kodwa umsebenzi wona uza kwenziwa at local municipality by aba bantu bendibamenshina msasazi. So ayizoba into eza kwenzeka lena ngesaquphe okanye by the 30th of June. Ngumsebenzi lo uzawufuneka siwenze 6 months, 12 months, 18 months. Ayiyonto iza kwenzeka ngathi ubulala amaphela. Enkosi msasazi. Ngamanye amazwi mntakaBunyonyo uthi le ntetha i-adressa exactly le ngxaki uMzantsi Afrika ujongene nayo kulomba. Msasazi, upresident unike umkhombandlela, unike a line of march, and those okanye abo bafanele kugxininisa ngokwenza le nto ibintetha ibithethwa ngupresident ngamapolisa, ngu-Home Affairs, ku-Department of Labour, ku-Department of Health and Environmental Affairs, Environmental Health. So upresident ubekile umkhombandlela into yobana makusetyenzwe kanjani, kusetyenzwe ngokusemthethweni, umuntu enze umsebenzi wakhe. Ekushiyekileyo ukuthi isezandleni zethu ke ngoku at local level into yobana masenze le nto upresident beyithetha. Enkosi msasazi. Uyatefa mntakaBunyonyo umuntu othi ebekade eyiyekeleni yonke loo nto sekude kusukume nje as organizations. Msasazi, xa useburhulumenteni uyazenza izinto mhlawumbe zenzeke ngonyawo lonwabo, mhlawumbe zingenzeki ngendlela ekufanele zenzeke ngayo. Akukho mntu uphikayo into yobana uHome Affairs wase-South Africa unengxaki ye-corruption. Akukho mntu uphikayo into kokubana abantu abaqeshe abantu eSouth Africa ababaqeshanga ngemali abafanele babaqashe ngayo, including South Africans. Ubuya kwi-security companies azibabhatali le rate fanele bababhatalele yona abantu. So ewe msasazi, kube khona ukuyekelela kwi-departments zikarhulumente, kube khona ukungasebenzi kakuhle kwi-Intergovernmental Relations Forum zoomasipala led by the mayor in all municipalities. Kube khona ukuyekelela ngokungenzi ngokusemthethweni. Uba uyangena edolophini yasecala, ndenza umzekelo, ubona ii-containers all over the show. Akufanelanga zibe khona eza containers uba ngaba besebenza ngokusemthethweni. Now ukuqala kwethu kulungisa kukumamela uba abahlali bathini na. Uqala apho ukubana uzibone nawe into kokubana kukhona apho bendiyekelele khona, and the president has actually said that ubana nabo bengurhulumente bebeyekelele, akayiphiki le into. So ayikokutefa msasazi ukuthi xa abantu bebuza ubana bebekade beyekele ntoni na, ayikokutefa oko. Basemgaqweni abantu bathetha loo nto leyo. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu. 26 emveni ko-9 o'clock masilungise ngapha. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancemisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nespaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. 27 emveni ko-9 o'clock. Madiba uthethile Mongameli Cyril Matamela Ramaphosa. Nyani yinto na ubunoyenza eyona nto ayithethileyo
xa imeko inje uba ubungumongameli? Hayi msasazi, andiqondi mna uba bendinokwenza ngolaa hlobo Mm. ngoba kaloku esi statement asithethileyo usithethiswe yinto yobana engumongameli bekufanele uba usithethile, not that yinto that he means esuka deep down from his conscience, into ethi noko I have ndibayekelele abemi belo Mzantsi Afrika bade bafikelela kule ndawo kuyo ngoku. Uphakanyiswe zezi march and march nezi movement zibe khona, not that yena bezawuphakama ngokunokwakhe. Kuyabonakala ke into yobana if ever bezingakhange zibe khona this pressure from these civil organizations, ebengazukushukuma yena abe uyayenza yonke le nto. And nangoku aphakamayo akaphakami esithi ndibonile le nto yenzekayo erongo apha, but uphakama just to calm down the situation because uyayiqonda into yobana ezi march and march ngoku zihambe zi-across the country, and if akathethanga nto uya kubonakala engumntu ombi. Ayikho genuine ke loo nto leyo msasazi, xa uzawuphakanyiswa yipressure ube even though uphakanyiswa yile pressure nje awukayiboni ncam ncakasana le ngxaki. Usame kuyisugarcoata at times ude ufakele namagama akhumshileyo angoo-xenophobia, ibonise into yobana noko awukayibambi lo mcimbi because i-South Africans apha zithi, apho ndiqonda uba uyiphosa khona umongameli le nto, zithi i-illegal foreigners. Azithi wonke umntu osuka ngaphandle makayibethe, no, zithetha ngabantu ba-illegal. Le yoba umntu u-illegal iyakubonisa ngento yobana ungene ngokungekho mthethweni, usisaphuli mthetho in the country. Into ke msasazi okungasoze uyibone nakweliphi ilizwe other than iSouth Africa, uba uyapha eZimbabwe uzawudipothwa uba unayo ipemithi yoba phaa ngexesha elifanelekileyo. Uya eBotswana akudlalwa, but uba uza eSouth Africa you can stay wethu, sizayimaneja le nto yakho after some time. Xa ucinga uhamba ungaphinda uhambe xa une-chance, because even though it's illegal but siyakwazi ukuyinyamezela. Iyakubonisa loo nto msasazi uba there is something ehamba rongo in the country ebekufanele into yobana kudala yaphakanyelwayo, because this is not the first time isenzeka le nto. If uyakhumbula, there were attacks I think about 2 to 3 years ago ezazise-KZN, kwasweleka abantu apho. That's when government should have stood up ke ngoku ayilungise ngelaa xesha lento. Those were actually xenophobic attacks ngelaa xesha, because kwangajongwa permit yamntu. Uba ungumntu ummi welinye ilizwe wawuba sengxakini ngelaa xesha. Fanele uba ke ngoku i-red flag yokuqala leyo into yobana heyi ikhona ingxaki bethuna masiyi-adreseni le nto. But ke ngoku urhulumente wethu osoloko erhuqa inyawo, and that's not normal. That's not what things should be like. If uneenjongo zokuba ube nesizwe esibumbeneyo nesisebenza towards one direction, asinawukwazi msasazi ukuyijustifya siyithelele into yobana urhulumente umele kukuhamba ngeenyawo, kurhuqa ngeenyawo, because there are countries ezikwaziyo ukumuva at speed. China is one example. Japan is one example also. Those are developing countries ezikwaziyo ukumuva at speed. Kutheni thina singenawukwazi uyenza loo nto leyo singiselilizwe loMzantsi Afrika? Ikubonise loo nto yobana ayiyo excuse into yorhulumente orhuqa inyawo. It's because akukho zi-controls and there's a lack of accountability. Okay. Sikumashumi 28 phambi kwentsimbi yeshumi, nawe uzongena ku-072 514 5381 sitsalele umnxeba kungenjalo osithumelele i-voice note yakho. Hugo Chavez, Thando Tunga, mhlekazi wamkelekile. Ndiyabulela msasazi ngokwamkelwa, ndibulise nakubaphulaphuli. Heyi,
iingxakangxakana zenetwork oko No, don't zindijijisa worry. ndiyabulela uba ndide ndangena. Don't worry, tata. Nanku ke uthethile umongameli izolo. And ungomnye wabantu besithi anihambisani nayo nina le nto ithi mabahambe. Uthethile ke, uyitolika njani wena laa ntetho? Umongameli welizwe msasazi okokuqala mandibulele eli thuba undinika lona. Uthethe into mhlawumbi esinawuthi yinto ebefuna abe uyithethile, laa nto kuthiwa yi-compliance, ukwenza nje ukuthi yenzekile. Hayi, nam ndiyenzile, yabona laa nto yokuthi hayi ndiyenzela nje uba makuthiwe ndiyenzile. Ayibonakalisi mdla kule ngxaki esijongene nayo laa nto. You will remember msasazi, besisithi thina abantu baseCameroon, eUganda, eDRC, eMsambiki mabangahanjiswa ngetoyitoyi. Oh, Uba bayahanjiswa mabahanjiswe ngomthetho, nge-law enforcement. Because into yokuhanjiswa kwabantu ngetoyitoyi ingalidishela ekubhubheni kwabantu. Khange ndizimamele ke ezinye izithethe ebezithethayo. Isenokwenza mhlawumbi ndiphinde into bebeyithethile. Into yokuhanjiswa kwabantu ngetoyitoyi ingalidishela ekubhubheni kwabantu, ide kwamanye amazwe ibonakale ngongathi sibulala abantu bamazwe wabo. Bafune ke ngokubamba abantu baseSouth Africa abayodilivarisha iigoods ngeetraki, babambe ezo traki batshise babulala abo bantu, ngelithi thina senza loo nto apha. Sibe singenzi loo nto, but siraise i-concern yokuba noko ingathi abantu bangaphandle bangene ngobuninzi bengenazincwadi apha and bane-behavior engaqhelekanga, engamkelekanga phakathi koluntu. Now iview yethu was that aba bantu mabahanjiswe ngokomthetho, mababanjwe law enforcement, bafakwe ezijele, bagoduswe ubuyisele emazweni wabo, if it means that. Then I believe ipresident mna wenze nje uyengeyenge, benza mva upresident mhlambi xa esithini. Xa ubupresident besithi emveni kokuyiqaphela kwam into yoba kukho ingxaki apha eSouth Africa njengakwamanye amazwe, because le issue ye-illegal foreigners msasazi ikhona kuwo wonke amazwe, alikho ilizwe eli-innocent kulaa nto. Ikhona kuwo wonke amazwe, naphesheya naseAmerica ikhona laa nto. But ke ngoku phaa bayitrita ngenye indlela. Zange kukhe kubekho imatshi eAmerica, but amapolisa but they will do that bede ba-abhuyuze abantu phaa kulaa mazwe. So uba ebesithi mna uqeshe abantu specially mhlawumbi abayi-20,000 abazawujongana nokuklinwa kwelizwe lonke. Uba ebethethe kanjalo upresident mhlawumbi bendinawuthi noko uthetha yona. But ngoku into endiyibonileyo mna ingathi wenze nje i-compliance uba hayi makuthiwe ndithethile. And ke ngoku inamacala amayithumo laa nto, uyayinqanda le nto, at the same time uyagrogrisa ngelithi wakubona uqhubeka ngoku nokwenza into sizawujongana nawe. Both sides, kweli cala laba baqeshe abantu bokufika abangenampepha, equally to those who will be marching mhlawumbi protesting, and aba bazawuhamba bedimanda i-ID, bamise umntu esitratweni, heyi emhlekazi mapha khawusibonise i-ID yakho. Uyabo abo bantu nabo bangakhe babe sengxakini, uyabona ube ibethe macala, at the same time yena ulungiselela ibhizinesi. Okay. Kwi-African countries, but ayibonakali ngathi uyithathe serious i-concern yabantu. Enkosi. Nkosi kakhulu. 072-514-5381. Sikushanga ngaphandle nawe. Phambi koba ndize kuwe mntaka-Adonis, ndifuna ke simve mongameli buthini ngale nto uyibiza ngokuba yinto ebonwa ngabemi boMzantsi Afrika ngokunga yi-competition yoshishino nokuxhamla kumathuba akhoyo eMzantsi Afrika. Uthini Matame? Those who are perceived to be competitors for jobs and resources, and is going to do to address them. And I want to outline the principles that must guide us as we confront this challenge together. We must be honest about the context in which these concerns arise. South Africa faces persistently high levels of unemployment,
especially amongst our young people. Too many families are struggling to make ends meet. The cost of living is very high for many of the people of South Africa. Too many communities are experiencing poverty and inadequate access to opportunities. In such circumstances, frustration can easily be directed at those who are perceived to be competitors for jobs and resources. Yet, we must recognize that illegal immigration is not the cause of all our economic challenges. There are other causes. The answer must be faster economic growth, greater investment, industrial expansion, infrastructure development, and the creation of millions of new jobs. These are precisely the issues that our government is working on. Awungena apha mntaka Adonis, ndiyafuna ungene nakwinto ethi ndinombuzo othi singabemi boMzantsi Afrika sizi-pressure groups zonke ezikhoyo eMzantsi Afrika no-government ngokunjalo. Siyibambile le context inento yokwenza nokuba abantu abangenazo impephamvume abangafanelanga baseMzantsi Afrika ithini? Ingakumbi nina bantu ba-organize ezi mashi? Msasazi, to quote kule clip ugqiba idlala, umongameli okokuqala usebenzisa that type of fallacy. Kukho into ekuthiwa zii-fallacies kwi-types of argument, msasazi, ebizwa ngoba i-red herring. You shift the focus of the people from what actually are we talking about. Umongameli, he can't say illegal immigrants or immigration is not the causes of all our economic problem. As stating our economic problem and its causes, we are talking about the influx and the invasion of African descent of foreigners that are coming illegally in the country. That cause izinto ezininzi beyond the economic challenges, which we know at the center, they play the main role in the economic sector. Ngoba close to 900 billion in revenue that is generated only on township economy, which is generated ngabantu bokufika. In that 900 billion that is generated annually, akho kwa tax esifumanayo pa, because those people, they don't do banking. Imali yabo ijikeleza amongst them ihlale sofeni njengale yakhe ingayiyo ebhankini so that itax. So you cannot separate the issue economy and illegal immigration. That was point number one, Msasazi. Point number two, downplaying of illegal immigration. Kule nto ubuthetha ngayo ke referring to uzandikhumbuza kodwa, but bendinepoint yesibini endithi whenever we talk about immigration to South Africa and referring to economic statuses, you can't shy away the Employment as Service Act. And that's what South Africans are keep on saying, urhulumente, indoba asithetha into intsha apha, sithetha ngemithetho yalapha eSouth Africa. That's why they could not challenge bababamba ophakela umthakathi noJacinta, because they are referring to the laws of this country. Aske zinento zethu ezithandwa sithi, we are saying at least the government should have implemented what is already there. The Employment Service Act, Msasazi, specifies who must be employed in South Africa, particularly low job scale. And that's why it's not a minimum wage. It's reserved for South Africans. You cannot be a plumber being a foreign national. You cannot be a hawker being a foreign national. All of those things are there. So what I'm trying to say is that whatever the president is doing, Msasazi, ndibuyela back kwisithethe beske sathetha apha. Sathi yonke loo nto it's supposed. And I'm not sure whether he was shifting the blame from the president, because a simple analogy, Msasazi, phaa kwakho ubigate iwile phaa kwakho, abantwana ba izitya bazihlambanga, ufike ubuneempahla zivalelwanga, iwashing zishiywa phandle, chetywa nganca,
ogqiba uthi wena xa kubuza uba kutheni umzi udlakadlaka olu hlobo uyintloko yalapha ekhaya uthi wena hayi bakhona abantu bokwenza ezi zinto abantwana umfazi ufama wenze kodwa azenzekanga. That is why we have a head of state Msasazi. The buck stops with the president. So asikwazi ke ngoku he's the sole mandate because i-cabinet yakhe i-ministers all of those ministers they are responsible for Home Affairs une-minister, uLabour une-minister, all of these departments bezibizwa ngumhlekazi apha, even uKokta omasipala bane-minister. Those people are acting or they are serving on the interest of the president. Zizandla zikapresident aba bantu ngamanye amagama. That's why the constitution gives the president into ekuthiwa yi-prerogative to fire and hire because aba bantu banguye. Once any department fails, president ofeleyo because those people are sole representative. Policies they are created by ministerial positions. I-monitoring and evaluation under a ministry. So when noba umasipala unomeya unoceba, but the buck must stop where the president is. So if ilizwe lidlakadlaka olu hlobo, the first person to answer is the president. So ngizama ukuthi ke Msasazi kwi-speech sakhe mna benilindele into president uzawubiza le nto kuthiwa si-state of emergency only because i-state of emergency under Emergency Act of 1997 clearly states uba yintoni eyenza into yoba sibize uba si-state of emergency when we are threatened by war, that's number one, or by invasion, number two. What we see akho dolophu Msasazi ingena foreigner, particularly if zivalile ezi dolophu, you'll see that uba we don't own anything. All of these shops bendisecala 2 weeks ago zonke ivenkile mostly bezivalile zeze-foreigners. I-barber shops intoni, i-invasion Msasazi le, it's not immigration, i-invasion. That's why aba bantu xa befika bafika bebayi-20 evenkileni bazivule zonke iindawo eziphaza shop. So we qualify to be in the state of emergency because it's the element of the people coming in this country. They are over flooding this country. And ngoku seyingenele nakwi-departments karhulumente where universities now in high positions are employing foreign nationals. We have seen with Department of Higher Education and Training, good portfolio committee. Xa kwakubuzwa into yoba ebengekho na a doctor who can be employed. He was there, he applied, she applied, and she even more qualified than the foreign national because close that department, foreigners have been employing. So ngizama ukuthi we cannot treat this Msasazi as this what we are treating. Apha we singenelwe ngesiXhosa. Ukungenelwa ke Msasazi kuku-invade. So ngamanye amazwi ayenza ngamohluko le ntetho yayizolo kamongameli. Nothing. Yi-hogwash. I-hogwash Msasazi beyichazile phaa udokho ngoba engena. Ukubonwa ngathi kukho into oyenzayo ungekho nto uyenzayo is to be seen as if you are doing something because there's no interest whatsoever. Because une-threat azenzayo kule nto ibigqitywa ethethwa yile nkokeli. He says there must not be anyone who is taking the law unto himself. Nzakwenzela umzekelo, sine-Criminal Procedure Act apha, Act 52, particularly Section 42, where kukho into ekuthiwa yi-citizens arrest. Xa ubona umntu esenza into wrong, unelungelo lombamba. There are many elements ku-Schedule 1 ku-Procedure Act. Kuthiwa xa ithengisa ii-drugs, apha eMthatha Msasazi, there are places that I know emini zithengisa ii-drugs. The act allows me to say ngexesha ndifowunela amapolisa ndingaqokelela amadoda simbambe lo mntu. You see, when we see that kukho umntu esimaziyo uba akufanelanga ukuthengisa estratweni engeyo South African, we have a right as citizens to say unayo i-permit yokuba lapha because you are not belonging in this country. Where is the permit? If akanayo laa mntu, we can call the authorities. That's why as much njengozibona zihamba namapolisa phakathi, and then we point to these places sithi naba bantu abekho abantu abebehamba nje bezibuzela abantu without, and ezi zinto zibonwa kwicamera Msasazi, that they are vetorized. It's not crime. I-crime ayivitorize, i-crime
When people are marching and doing these things, they victorize themselves because why? We love South Africa so much in such a way that we cannot let South Africa fund nezinye African countries ezibabaleke kuzo ababantu. We are standing thina as South Africans. Okay, 13 phambi ko 10 o'clock. Phambi koba size kuwe mntakabunyonyo masiqale ngapha. Indlu yenkokheli zemveli kunye neenkokheli zamakhoyisana eMpuma Kapa ngokubambisana ne-PICC, isithili saseKrizani kunye nomasipala wasekuhlaleni Enoch Mgijima baza kuphehlelela ngokusesikweni ukuqalisa kwexesha lolwaluko lwesintu lwasebusika kulo nyaka ka-2026. Ngeli xesha lonyaka, umasipala uqhuba iphulo lokuqinisekisa ukuba zonke izikolo zolwaluko zibhalisiwe kwaye zisemthethweni ekwafundisa ngeform u-UZ folder apho kubhaliswa khona amakhwenkwe aza kuya esuthwini. Kule nyanga umasipala uza kube ephehlelela ngokusesikweni ulwaluko lwasebusika eKomani eThobikula Indoor Sports Center ngomhla we-9 kule nyanga ngentsimbi ye-10 kusasa. Umasipala ukwabhengeze ukuba ulwaluko lwamakhwenkwe angekho sesikolweni luvuleleke uqalisa ngokusesikweni ngomhla we-8 kule nyanga yeSilimela, ukanti lawo wasesikolweni uza kuqalisa ngomhla we-19 kule nyanga yeSilimela. 11 phambi ko 10 o'clock kwiVukani FM napha kuFacebook live uthi Vukani Community Radio. Ufike ushiye icomment yakho, mhlawumbi awuvumelani nathi kule ncoko sinayo namhlanje. Ngena bantu izinto apha bazithethela ngokwaba sibathetheli kwethu. Mntakabunyonyo, uyeva bayathetha abantu, uthini wena ukuzothi ga ngokwesi sigaba ingakumbi kumba ukuba i-context siyibambile na ukusuka ku-government uyofika kwi-citizen yokugqibela eMzantsi Afrika yale nto nelikhwelo lihlatywa zezi organizations zithi mabahambe abantu abalapha ngokungekho mthethweni, ingakumbi ke emveni kwale ntetho. Ndifuna sithathe i-context ngoku, siyibambile na noko kuthethwa ngumongameli izolo kwindlela mhlawumbi esingathi zama ukuya kwisisombululo ukuba sikhona okanye ukuba sawuze sibe khona. Well, msasazi, ndizawuthetha ngakumbi apha esakhe isizwe. Yeah. Thina singabahlali okanye civic organization zasesakhe isizwe, xa kuvuka esi sankwe esithi olapha eSouth Africa ongekho semthethweni masimkhulule with dignity, into yokokuba makagoduke aphindele kwilizwe lakubo, aphindele ngesihle kwelakubo. Ingenile incwadi kule veki phelileyo okanye ke le nto bekuthiwa yi-petition today, namhlanje, this afternoon, siye sabamba intlanganiso eza kumemela i-stakeholders to a meeting ngoLwesihlanu lo siya kuye, apho sizawufundisana khona sizi-stakeholders into kokubana lo mba sizawubamba kanjani na, sibambisene sizi-civic organizations, sizi-trade union movements okanye intlanganiso zabasebenzi, singabarholi bezendabuko, that means i-traditional leaders, njalo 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 msasazi. Apho sizawuthi xa siphuma ngoLwesihlanu kuloo ntlanganiso silungiselele intlanganiso esiyikhwebileyo nosodolophu ngoLwesibini. Uzayifumana usodolophu loo nantsi kanye loo mbalelwano bakakayifumani kude kweli xesha. Apho sizawuthi ke ngosodolophu ngawukusinike ngoku i-plan of action yakho nezi departments zakwa-Labour, Home Affairs, Police, Crime Intelligence, njalo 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 njalo, into yokokubana nina njengokubana abantu bekhalaza ithini i-plan of action yenu, le nto izawunithatha ixesha elingakanani ukungena ward by ward, ukungena idolophu yasecala yonke neziphaluka zayo, ukungena idolophu yaseKhowa neziphaluka zayo. So we are not just going to wait ukubana upresident makathumele a new
group of employees okanye athumele abasebenzi abatsha okanye aqashe abasebenzi abatsha, sizawusebenzisa abantu bakhoyo msasazi ukuthi babenze lo msebenzi bafanele bayawenza. So sinayo into ethi iyawuthi phela le veki zayo isakha isizwe iyabe idakanca i-plan of action yayo into okubana iza kwenza ntoni nanesi sikhalo sokukhutshwa kwabantu abangekho semthethweni okanye sokupheliswa kwamashishini ashishina ngokho semthethweni okanye ukupheliswa kokushishino nge-products ezingekho semgangathweni okanye ezibulala abantu okanye ukushishina ngezidakamizwa okanye ii-drugs ngokwalesikhosimzini. So we are saying msasazi i-plan of action ayizuza nopresident, i-plan of action izawuza nathi singabahlali nezi departments sidakancayo. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu. Madiba, ndifuna ke phambi koba size apha kuwe, ndifuna size apha ngoku. Sike sathi xa siyiqala le ncoko kwezi veki ezidlulileyo, wathi umntaka Adonis, le Afrika mayingabiyo Afrika yoMzantsi Afrika qha xa kufuneke ithwele ubunzima beAfrika, mayibe yiAfrika yeAfrika yonke. Masike sive ukuba uthini xa siyamanisa imeko yethu neyamanye amazwe, Mongameli? We know that migration is a global issue. It affects many countries around the world. Our country, like many others throughout history, is a product of migration. It is the reason for our diversity and contributes to our vibrancy. As a democracy, we have welcomed visitors to our country. In line with our international obligations on the issue of migration and our constitutional values, we accept people from other countries who are in need of protection from wars, conflicts, discrimination, and violence. Like every other country in the world, we have laws that determine who can come to our country, South Africa, and what they can do whilst they are here, and how long they can stay. Our laws are very clear on this. The basic principle on which we all agree is that every person within the borders of South Africa should be here legally, not illegally. Every person who works in our country must be legally permitted to work here. Every person who runs a business here must be legally permitted to run such a business. The challenge we have is that some people have migrated to our country irregularly and are here illegally. South Africa has a right to implement policies and measures that prevent irregular migration. Uthini Madiba, kwaye ububusi sithethe sikamongameli uthethe ngekho ube uinterpreter kanye oku akuthethayo ubuyoyibeka kanjani kwezinye izizwe? Ngena Msasazi unyanisile lento betinoyibeka kwangolu hlobo ayibeke ngalo. Ndicinga uba the person obembhalela esi speech uthethe kakuhle kule indawo. It is a global problem. It's a global challenge. It's natural. Loo nto leyo abantu bazawumigrata every now and again. Now ingxaki endinayo naye umongameli kupha ekuqaleni xa esithi South Africa it's a product of immigration. I'm not so sure noba ufuna ujustifya le influx yabantu abasuka ngasentla besiza apha eMzantsi Afrika and therefore we should normalize it, siyibone iyinto enormal into yobana ngo-2025 abantu bavumelekile nje uba bahambe bangene in the country bangabikho nto. So masingayothuki le nto, mhlawumbi uyayidownplaya ukubaluleka nobungozi bale nto kubemi belo Mzantsi Afrika xa esithi it's something eyenzekayo le bethu sanikothuka. But at the same time uya-acknowledge into yobana ewe it is illegal. Umntu olapha makazosebenza ngendlela efanelekileyo, makangene ngendlela eyiyo. But sanikothuka mani le nto leyo, mayinganothusi le nto. Understandeni uba yinto eyenzekayo le. Iyakubonisa ke ngoku into yobana in a way uzama ukuthoba imimoya yabemi belo Mzantsi Afrika into yobana singayithathi ngendlela aggressive le nto. Siyibone njengento uba urhulumente apha ethubeni wena xa ethe wanetshance
angakwazi ukuphinda okanye uza kuyisota le nto ngexesha lakhe. As of now masamkele ke ezi zithembiso azanazo ngoku zento yobana uza kuyilungisa kanjani le nto. Let's talk about le ngxaki sisiNgesi, le ngxaki yale immigration globally. Bendithe Italy has the same problem ye-immigrants ezicrossa from Libya, Algeria and Morocco at times zisiya pha e-Italy. But i-Italy ayihlelanga phantsi yathula yasonga izandla yathi, oh hayi ke akho nto sizoyenza, bayangena aba bantu. No, bakujikisa phaa elwandle ungaze ufika pha entsikeni because they are active ekukhuseleni imida yelizwe labo. France has the same problem. Nayo yenza exactly the same thing. Ekuqaleni kwale mfazwe between le nto iRussia ne-Ukraine bezikhona ezi problems and ba-understand abantu base-Ukraine xa bebaleka into yobana heyi ziyashuba kwelaa cala, banikwa iindawo ezithile abazawuhlala kuzo. But thina yabona ke those aba bantu baphaya zii-asylum seekers zamanyani. We know uba heyi hayi ziyabheda pha. Umntu osuka eZimbabwe uyi-asylum seeker kanjani apha eSouth Africa? Umntu osuka ngapha eNigeria bala amazwe awatsibileyo uzofika apha. Umntu osuka eGhana uqale nini uba yi-asylum seeker eGhana because akakho zi-conflicts ezikhoyo kula mazwe sithetha ngawo. Umntu osuka ePakistan ozovula ispaza shop apha eSouth Africa uqale nini uba yi-asylum seeker? And why would uba ucrosse all these countries oko wena ubaleka uleqwa uthi uzofika eSouth Africa at the bottom of i-continent ngoba kutheni? But ke msasazi apho ndiyakhona into ethini, ewe sikraftiwe istatement sakhe to an extent into yobana sizame ukuthomalalisa le misindo sinayo ngoba ke uyayibona into yobana after ixesha elide kangaka noko ngoku kuye kusiba shushu ngoku and kuyanyanzeleka into yobana aphakame athethe for the sake of uba abe uthethile, otherwise yena kana-content kule nto yakhe ayithethayo, uyayithetha nje kuba ke kufuneka eyithethile. But another thing msasazi embethayo umongameli yinto yobana over the years kudala esenza izithembiso and akakwazi ukuzifulfila, akakwazi ukuzifezekisa zonke or phantse zonke ezi zithembiso zakhe. And akabonakali engumntu okwaziyo ukuma abe nomqolo athi le in this country ayizukwenzeka ngolu hlobo. Countries ezifana umzekelo Ghana. Today iGhana is chasing away kwayabagxotha abantu baseNigeria abemi illegal immigrants zaseNigeria ngabamelwane kabasitha ngabo. But xa isenziwa ngabemi belo Mzantsi Afrika into enjengale kuncedisana nalo rhulumente ongakwaziyo ncam ukuyenza le nto, kuthiwa si-xenophobic singabemi belo Mzantsi Afrika, ikubonise ngoku into yobana mhlawumbi sixabise ezi intergovernmental relations, international relations kakhulu nangaphezu kwabemi belo Mzantsi Afrika. Ayihambi kanjalo ke msasazi le nto ngoba kaloku your first priority as urhulumente ngabemi belizwe lakho, then ezinye nezinye ke ngoku izinto your foreign relations namanye amazwe ziza after abemi beli lo Mzantsi Afrika. Ungathetha ke ngoku nge-SADC uthethe nge-Africa and all these other institutions and countries and regions, but uqale ngaba bemi belo Mzantsi Afrika, aba bantu bakuthumeleyo bakuvotela bathi hamba bokubamela, hamba mbothetha le nto bayifunayo, uba yi-representative yabo. Now uyandibhidisa ke ngoku umntu ongumongameli ongayi-understandiyo intlungu yabemi belizwe eli aliphetheyo. Okay. 2 emveni ko-10 o'clock. Akayi-understand nyhani. Mntakatuni, ngena. Mr. P. Sasazi ndiyabulela ngokundinika ithuba.
Heyi, umntu okwesi sinqatha namhlanje bendicimba noba uzawukhawuleza undikhulule namhlanje ngoba Betha bendithe nje ngoku ndikukhulule. ko- Vala ngoku kodwa ndikukhulule. kodwa Msasazi Yes. ndifuna ndingqinelane nezithethe ezikhe zangena apha ngemeko yaseSouth Africa. I-problem endicimba noba mibangela into yoba abantu baseSouth Africa kuthiwe xa bebizwa kuthiwe bazonophobic yi-public domain, i-public attraction. Baye ba-attraktha i-public ngongathi bangabantu abanenzondo. Mhlawumbi uba bebethathe ii-frustration zabo bazisa ku-Home Affairs, bazisa ku-immigrants, bazisa kwaba bantu bachaphazelekayo ngokungena kwabantu bangene babe kweli lizwe baqhubeke nokushishina wrongly. And again kutshalenjwe, kungatshalenjwa only bona, kungayiwa kubo my friend, bayeke my friend, but kutshalenjwe ii-authorities ezi zibangela into yoba mabahlale apha ekhantrini bengatshalenjwa, nee-borders ezi uba Xa uthi umntakaTunce kungayiwa my friend uthetha ukuthini? Ngoba lokho kuye kwezi match ukhona ummi wangaphandle ebekuye kwayiwa kuye, mhlawumbi uyawunikhumbuza. ukhona isithethe besikhe sathetha apha, ndikhumbuli nguMr Bani, but uthe bekuvidiorayizwa nangeli xesha kubuzwa emntwini uba unayo i-ID, veza i-ID, bekubuza abantu abangengomapolisa kwiividiyo ezisirculeyithayo, Ipointi yam mntakaTunce, bebezenza bezividiyorayiza. ipointi yam mntakaTunce yinto yoba ezi match zenziwayo, ezi petition bezingadluliselwa emntwini right now. So ndizama uthi yintoni erongo ngale approach now that wena uzana le uthi ngeyisebenzile ngeyingcono. Mhlawumbi uba uyambona my friend edlule ecani kwetoyitoyi, if in case uzile ematshini, bekumele uba sivele sifowukhase apho siya khona, so that naye angabi neripoti, because kukhona nabantu mos abathathiweyo baya eGhana belimele, bebethiwe, abanye benziwe yonke into, yabona. So laa nto ke ngoku ibitsala umdla wepublic into yoba aba bantu aba balwa nabantu bamanye amazwe. So loo nto ke ngoku ikhawuleze ukuphigama elitsha elithi awubafuni abanye abantu bamazwe. Kanti uba uthi urhulumente wethu siyekele ngobukho babo, sidilishane norhulumente, then urhulumente ke ngoku athathe ke ngoku iimeasures. Upresident izolo kuthiwa i-country ilaa nto ke iimatshi bezitshalenje urhulumente, upresident izolo for sure ebezawuthetha ejongise kwiinto zosombulula ingxaki eziza kuye, but ke ngoku urhulumente uzibone unchallenged yena. But abantu ababonakala bengathi ba-under i-challenge ibingabantu bokufika. As a result, amazwe ngamazwe abazamile ubatransport abantu ababayibhilive iMalawi. Namhlanje abantu baseMalawi bebeshiya ilizwe besuka eGeorge, uba andiphazami, but bendiyibona nje kwi-social media. And then the other day bendibona abantu baseGhana bengena elanikeni aeroplane behamba bebuyela back emazweni wabo. So laa nto ibonise into yoba abona bantu that are challenged ngabo rather than urhulumente that is causing all these problems. uRamaphosa apha uba ndimmamele kakhe kule clip ubugqiboyidlala uthi ezi problems esinazo siyikhantri azizanga nabo abantu bokufika, ziingxaki zethu ze-economy ehlileyo ebangela into yoba abantu abaninzi bangaphangeli, abantu abaninzi bangakwazi usurviva kwibhizinesi and so on and so forth. Uyazibala uba iingxaki zona ezizanga nabo my friend, but ziingxaki zethu siyikhantri. Uthi ke ngoku uyasebenza for ukuqinisekisa into yoba wenza i-economic growth and so on and so forth, but uyenza nini loo nto? Yabo upresident uRamaphosa uyenza nini loo nto? And uba bekungekho kubekho ezi matshi ebezawuyenza nini loo nto yokhulisa i-economy yekhantri so that abantu bazawukwazi ufumana imisebenzi, yabo. So these zizinto mna endizibonayo Msasazi ezenzekayo apha. If urhulumente was feeling the challenge, i-challenge ijongene naye, kungabe kukhona abantu aba-intimidatwayo, kujikelezwa kwi-intimidatwa abantu, because urhulumente ngoku sethatha i-responsibility yobakhusela by saying mabangaphinde kubekho umntu ubuza mntu ID, mangaphinde kubekho umntu ubuza passport engelopolisa.
okanye Yeah. enganikwanga authority ngurhulumente. Imam Takatoni, ngakho mbuzo bendike ndawubuza nalapha kwezinye iipanelists zethu uba siyibambile na i-context yayo yonke le nto. Yabo umzekelo ngoku, uthetha ngo-intimidator ngoku, ngubani intimidator ngubani? Nebo? Uyawubuza lo mbuzo. Ndiyayibuza. Mhlawumbi ndiyiphosile. Khawungene uthetha ukuthini xa utshona? I-content Kule nto ka-president yoku-intimidator kwabantu. ndiyibambile mna. Yes. Mandiqale kule ndawo yoba siyibambile na i-content, yibambile i-president i-content ka-president. And i-content ka-president ibize nje yinto nje abonakalisa upresident yoba uthethile, otherwise akananjongo zakusombulula ngxaki upresident phaa. But instead angakhoza more problem because endaweni yaloo nto kukhona abantu abangazibona bebanjwa bevalelwa. Kodwa aba bantu aba babonisa into yoba bane-frustration kweli cala kwiingxaki ze-economy nabantu aba-here in South Africa illegal. Now ndize kule nto ye-intimidation, le nto ye-intimidation. I-intimidation it goes along with just uba ana-option uba ndingakudlalela ividiyo as you do wena kwelo cala. We have ii-videos ezathi omnye weepanelist ebethetha apha bividorayizwa yonke into bebeyenza because bingeyo-crime. And eyicacisa into yoba unelungelo lokuthi xa ubona umntu esenza i-crime uqokelela amadoda umbambe. Laa nto immediately vela as intimidation kwabanye abantu. Xa ungena-authority yokumbamba ubonwe esidlangalaleni umbamba, ubonwe esidlangalaleni umkhwaza, umshawuta, uyabona zonke ezaa zinto. Nethi nje wenze ezo zinto yi-intimidation leyo. Akukho mntu unelungelo lokundishawuta, akukho mntu unelungelo lokundithuka noba kukho into erongo endiyenzayo. Uba ndophula umthetho ndimele kubanjwa ngamapolisa, ndingeniswe emotweni ndiyoziphendulela ekoti uba kukhona umthetho endiwophulayo. Andimelanga ngokushawuta nokuthukwa esidlangalaleni. So that shouting eyenzekayo kwezi video ebezividorayizwa ke kusithiwa sividorayizwa deliberately ukubonisa uba senza i-crime. Ezo video ke ziye zasibonisa where there is intimidation phakathi kwabanye abantu nabanye abantu. Ide ke ngoku loo nto itsale thina ke sinalo uthando lama-Afrika. Xa ubona abantu bethu because apha ii-foreign nationals bakhona abantu baseDenmark, bakhona abantu baseCanada, bakhona abantu baseMexico, eNetherlands nase-Asia, ama-India neChina, bakhona apha eSouth Africa. But abantu they don't feel like bazi-foreigner bona, unlike the Africans. Ii-Africans ngabona abantu bazifilisha ngathi bazi-foreigner in their own land because Africa is our own continent. But ii-Asians nabantu base-America nase-Europe xa befika apha eSouth Africa they feel at home. And when there is i-challenge yabantu abafikileyo, abantu abamhlophe they are not asked into abanazo iimpepha zokuba lapha eSouth Africa. I used to work with Italians apha eNgcobo sisenza indlela. So omnye wabo ndamverifya uba unazo ke ngoku unayo ipaspoti yakho ilasti ixesha elingakanani. Wathi andinapaspoti. Ipaspoti endandinayo yayindithumele eMozambique, ndaphuma eMozambique ndayosebenza eUganda ndeza apha eSouth Africa. So it was 2015 ngoko ndandisebenza eTaliyane. Ndabuza ke ngoku nikwazi kanjani utravelisha ningeyayo passport. Wathi hayi i-Home Affairs yalapha ifile because uyakwazi uaplaya for ivisa ide iyophelela ungakhange uyifumane into ekunika i-response ethi uyayifumana okanye awuyifumani. Then naxa umamela ke nyhani koominister apha bayatsho uba nabanye abantu balapha eSouth Africa bayakwazi uaplaya for ivisa ide iyophelelwa isepha kwa-Home Affairs ingekafiki kuwo. So sine-crisis apha, uyabona. Kukhona abantu baninzi but idinga into yoba urhulumente aqeshe abantu abaninzi abazawujongana nabantu abalapha eSouth Africa so that abantu abalapha eSouth Africa babe traceable, bakwazi ukufunyanwa xa benze izinto ezirongo because abanye abantu basuke kwamanye amazwe kuwabo bebulele abantu abaninzi apha bazohlala apha bazozimela. So xa laa mntu efunyanwa mhlawumbi angathi xa buyiselwa back kwilizwe lakhe abuyele eAfrika ajeze ajongane nengalo yomthetho kwizinto abazenzileyo. So asikwazi ke ngoku bacrazy abalapha eSouth Africa because bafika apha eSouth Africa bahle besenyuka benyoba abantu abekumele uba bayababamba babavalele. Okay, no Takatoni,
Enkosi mani ngokwazi ukuba uncokole nathi namhlanje. Khawuphinde bhuti uyoxakeka, siyabulela kakhulu. Ndiyabulela nam msasazi enkosi. Nkosi kakhulu. Masike size apha ekhaya ku-072 514 5381. Nawundixelela zinto zam, nikhona utata okwandikrweca ubude hayi bomaliwa nazityela nodwa madoda. Kutheni? Cinga ntoni wena ngale ntetho? 072 514 5381. 12 nesiqingatha emveni ko-10. Aba bantu bala mazwe ngabo aba babulalisa aba balapha. Njani phulaphula? Ngobhatala amagintsa imali. I-tax abayibhatali, bayibhatala i-tax yabo emagintseni ikwazi ubulala aba balapha abantu. Bababulalisa. Yi-tax yabo leyo. Abantu bangaphandle abekho right. Mabahambe manje. Kodwa kandifuni mna ukungqinela njengelo hlobo uyibeka ngabo, ngoba umbuzo siwubuzayo sithi uyitolika njani intetho kamongameli Cyril Ramaphosa ngondaba-mlonyeni okungena kwabemi bamanye amazwe kweli ngomgunyathi. Uyitolika njani laa ntetho? Silapha apho sikhoyo. Awukwazi uvela uthi umntu kuba ngowaphi uthi no. Cacisa. Uyava apha kuyacacisa uba xa usithi into ethile ihamba ngolu hlobo utsho kuba kuthini. Ukimbatha molo? Molweni mama. Ndanisekanga. Yes mama. Okokuqala sithethe nto ethi abantu balapha bayaphangela koo-Australia, koo-China, koo-Ntwentefive. Abantu balapha abangeni nje kwezaa ndawo bengenamaphepha. Bangena ngamaphepha bayokubhala kwezaa ndawo ngamaphepha. Le nto le ayilisi le ndilisayo kuyo yonke le. Andiboni mna into caba izawuliwa kubekho abantu kuhleli. Aba bantu mabahambe ayothatha iimpepha zabo, ngoba nathi sihleli apha sihleli ngeempepha zethu apha. Awukwazi ukuhamba nje i-ID yakho ingekho kuza konzakala, utshayise imoto ulimaze okanye ulimaze umntu, kuzawutsho ungubani wakho. Akho nto inzima kule. Qha yena ingathi nayo indawana yothelekisa, ngoba ebenovela njena athi nyanisela bethuna. Nyani nacathi abantu banyanisile kuyo yonke, uya-andastenda yonke le ntetha yabantu. Apha ke ngoku yena hambani ke bethuna, nyani, hambani nibuye neempepha zenu. Abanga abantu abangenazipepha. Anigxothwa kuthiwa yena njengomongameli. Anigxothwa, hambani nibuye ke ngoku neempepha. Yenzeke rongo lethu baningene nje ngaphandle kweempepha. Achaze koonobangela nesizathu ezingozi ezizakwenza yonke le nto. Abeke abantu kakuhle ngendlela eyiyo, angableyimi thina in front of aba bantu. Ingathi ngoku sithi aba bantu barongo, kanti ke irongo into engena elizweni. Soze ubone naba bafana bebeyodlala ibhola, bayodlala ibhola bajemile ngenxa nje iimpepha bezingalunganga, zingaphelanga. Bahamba bangonasika, bahamba ngezixesha. So into nyhani ukwazi ukungena elizweni. Kutheni le nto kulula kangaka apha kukwazi open common apha? Hayi bo, ayikho le nto enzeka. Ayitlanga tu le nto enzeka. Ayilisi le nto. Mabagoduke abangenazipepha babuye neempepha zabo kagoba. Nkosi mama, siyabulela. 16 emveni ko-10 o'clock. President uyasi micromanager ngoba kaloku yena is receiving all these funds from aba bantu balamazwe with terms and conditions that are not known by us, but they are made. Ezo terms ziyavunyelekwa, uyazazi yena, and those terms do not favor us. There is no
logic behind how he enforces imithetho xa izofika kubantu baseMzantsi Afrika. Because into ye-illegal immigrants, it's not a matter just yoba zi-illegal kungekho documents. As a criminal act lena, how do you get endaweni ungenayo i-proper documentation yaloo nto? Well, awokugqibela amazwe is president can just not as well nje enziwe what we did or what our forefathers did xesha lengcinezelo, because nangokuyana zange icelwe i-permission yakhe. People did what they felt was right, and kenyani ke what they felt was right was accomplished. These are our children abazongazobana ndawo eMzantsi, because the more kubakho as undocumented, we are overcrowded yonke into. Ngoku asinabantwana abanandawo thina apha eMzantsi. Every shop, every business, everything is owned by a foreign nation. Who are we? Are we not foreigners then? Sijongoke foreigners. Because once wakufuneka abhatele anike thina i-funds ze-business, yo kuyasetyenzwa. So yeah. Nkosi siyabulela. 0725145381. Molweni ntaka Mhlambiso. Sithe nofako kwapha eNgcobo. Into esijongene nayo upresident lo wethu ingathi akayiboni. Ingathi akayiboni lo president urhuqa inyawo kakhulu, akaziboni into ezenzekayo. Kukidnesha abantwana, kuqhubeka ntoni, kuthatha imoto ziyaphuma ziya kulaa mazwe. Kwenzeka zonke into ezimdaka phambi kwakhe akaziboni. Izolo emva kwemini baqonda baseMozambique bengena nesibhamu ezingakanani apha eSouth Africa. Zonke zona upresident uthi akaziboni. Abantu baphuma nabantu kweli lizwe ba-illegal, ngabantu abangaziwayo abangena ngokungekho mthethweni baphinde baphume, abanye bazothatha imoto, abanye kwenzeka zonke. Zange ndalibona ilizwe elinje emsasazi tu. Upresident wethu Ramaphosa hayi uwiki vele ahlafuna amanzi. Andimazi, zange ndambona upresident onje kweli lizwe. Uthetha nofako eNgcobo. Hayi ndixakiwe ngulo president. Endaweni yoba kuncedisane nezinantsika, ezi movements ezamayo, into yoba kuklinwe eli lizwe, usathi uzawuphinda yena athumele kubanjwe kwabantu. Kutsho ukuthi umongameli akayiboni le nto eyenzekayo. Xa ezawuphinda athi ngeli xesha abantu batyeka zizinto ezenzeka phakathi kwabo ekuhlaleni, aphinde athi kwayena uzawuthumela amapolisa. Hayi lo president uyifeyile iSouth Africa uRamaphosa, uyifeyile tu, akho mntu lo. 21 emveni ko-10 o'clock. Uzabe ucofa imvaba kulala yasentshingeni. I don't understand man why upresident eyibeke ngola hlobo ayibeke ngalo. We have big borders apha, sine-border apha ezinkulu. We have big army base apha. We have soldiers apha. But I don't know why abantu besuka kumazwe abo bengenazincwadi baze apha. Bafike babe imess apha and then benze imess. You will never usuke eSouth Africa uye America ungeyalanga msebenzi. Uyela umsebenzi pha uneempepha zale nto uyelayo. Akho bantu base-South Africa balapha like xa ndithethe eSouth Africa ndithethe nge-Eastern Cape, like zonke ezi ndawo zilapha kuthi eAfrika. Mandithethe ngeSouth Africa. Awusoze usuka apha uye eRhawutini nje ungena-ID. Senditsho usuke e-Eastern Cape uye eRhawutini ungena-ID. Awungekhe yenzeke nto. Umongameli makalungise man, makalungise. Ingase bangahambi man abantu balungise nje into zabo, ngoba sinoo-sister bethu sinoo-brother bethu abakulaa mazwe ngokwempangela. Mna I don't understand uba why abantu besiza bengenazimpepha apha.
sineebhoda ezingaka ezinama-soldiers. Bribing is everything, Nkosi. Ngosibhuti. Kumbathu molo. Hello, Nkosi. Molweni mama. Mamela ke sana. Mm. uRamaphosa uyayazi into yoba bekungene iinzoleli apha ezithuthini, iizikazi ezivele eMalawi. Uyayazi loo nto ke. Uyayazi uba bekungene izixhobo ezingene ezisuka kula mazwe. Uyayazi uba kungena imithi day in day out. Uyayazi loo nto ke. Ayiqondi iyazi apho into ezenzekayo. Isingathi uphila kwenye ikona endingayazi. Uyazazi zonke ezi zinto sizimamela imihla nezolo zenziwa ngabantu bangaphandle eza nazo apha. Uyayazi. Hayi, isingathi akasazi into bethunani andiyazi ukuqhubekayo. Hayi, andi-understand Ora. yintoni sasithi abantu bazi-foreigners sasithi ngoku abona abantu balapha ngabantu bangaphandle. Ungasuka ngoku uye eNigeria uyovula i-business wena endaweni ongayaziyo umenze ube ungenazo neempepha. Hayi, ayithi andiqondi kakhulukazi ezinto eziqhubekayo imihla nezolo. Hayi, andiqondi kuyazazi. And ke ngoku singathi thina apha singathi bafuna abantu, kanti irongo loo nto le. Asifuna abazi neempepha ngoba nathi sihleli apha ngeempepha zethu. Andifuni ilizwe lethu. Asilanga nje apha sihleli neempepha. Ndikubambile. Sizawuphethe i-ID yakho. Ndikubambile, enkosi kakhulu. Indiyani le nto ilisayo kuyonke le nto because bahambe nabayi-understanda yonke le nto. And bathetha uthanda kwabo basile. Sendatha ngoku bengasiboni ngoku, abasiboni tu. Abahambe bona abantu. Nkosi mama, siyabula. Ya, sawuphinde sibuye make sibuyele kwiindwendwe zam. Bendiphi kane bendikuwe Madiba? Msasazi kunini ndiphakamisa Yiza mntakaDenis. and ndifuna uloji complaint because uyekela nkokheli yahamba ungandinikanga i-right of reply indimisquote apha undijongile imani isithi esisithethi indiquota wrong. So ndiqonda ndikuhloniphile ndaphakamisa isandla mandiresponde kulaa nkokheli. Yes, when please. he misrepresented my facts. Yeah. He can't say akho mntu unelungelo loba makayibambe noba wenza into erong. I've quoted the Criminal Procedure Act apha Msasazi. Yes. The problem esinayo zii-leaders esizifundisa umthetho nokwenza izinto. That's why this country is a mess. Uzova even a leader in parliament ithethe ngongathi ayolomeka. I-Criminal Procedure Act Msasazi ndiyiqotile apha usection 42 u-52 of the act otshoyo into yoba what are the elements ukokuba ungabamba umntu eSouth Africa. It's there. Uyamkele loo nto wena Msasazi as a leader into yoba akho mntu unondibamba noba uyareyipha umntwana apha phambi kwethu sifune sikubukele. And ayinanto yokwenza nokuthathela umthetho ezandleni kuwe. Ayinanto yokwenza. Explain Msasazi uba how do you proceed with when you see something wrong as an so ndizama ukuthi laa nkokheli igqiba ophuma Msasazi it's misleading. So xa abantu bepointa out i-illegality and they say bayiprevente loo nto phambi kwabantu besithi awuzuya ndawo apha linda amapolisa raise khuphi i-ID yakho khuphi permit. It's legal according to i-procedure. Eyesibini Msasazi bendifuna ungena kuyo yinto yokokuba le nkokheli igqiba ophuma ubeyayiva isebenzisa i-straw argument. Ithetha iziphikisa. You can't say Italian ngo-2015 elalingena passport li-illegal and then ufuna uba si-accept Lord. You can't say that as a leader because that person mangapha amaTaliyane athengisa ukutya nathunga impahla apha esitratweni nathengisa iziphaza shops nabacrowde ispace sabantu abamnyama apha eSouth Africa okanye black South Africans apho loo maTaliyane ushift i-argument ngeTaliyane eli-1 thina sihlala nabo. Nantsi i-example eclear Msasazi. i-Ghanaians ebezideportwa the first batch beziyi-300. Only 10 that were legal kweza Ghanaians.
meaning Yeah. 290 were illegal. That's the first place. Masiqale sithethe ngo-illegal. Umuntu illegal msasazi criminal. That's the first base. So eyoba wamnyama wasuke Angola, wasuke Zimbabwe. Once you are illegal, le mama ugqibothetha unayo ni document. Aba babelungu athetha ngabi most yabo esa integrate nabo. They've got IDs. They can be traced aba bantu. Aba who cannot be traced. That's the first place as leaders ezimisisha intoba sithetha nge-illegality. Kutheni kuzawuba legal mna ndibe traceable ndi-South African kodwa mandi-accept intoba umuntu osuke eNigeria noba ngahamba kuba eyi-African makangabi nazidocument. That's the first place. So ithi laa nto msasazi ngokwala ratio only 3% kwabo bantu baseGhana bebe legal, meaning out of 100 immigrants in South Africa, it's likely that 97 they are illegal in this country. So zizinto ofuneka sizithathe cognizance. Eyokugqibela yile issue msasazi upresident ubuvale ngayo afuna uba masi-understande i-issue ye-immigration as if onke amazwe anale problem. No, South Africa is a unique and a peculiar one. Ngoku akukho tribe ungayifumaniyo eSouth Africa. In all of the African countries, go to any country from here in South Africa, uyapha eBotswana and tell me that uzawukwazi pha ungena willy-nilly nge-visitors visa. Eyalapha i-visitors visa ikunika 90 days ogqiba umuntu angaphinda agoduke. Loo nto msasazi, you'll prove it. Kukho white paper that is reviewing i-Immigration Act ibiphume last year, ivalwa this year i-white paper that suggests intoba masithethe ngale nto ye-asylum seekers neentoni. Phaya msasazi kukotwe amazwe from laa nto kuthiwa yi-treaty okanye laa Geneva Convention yango-1951 akubeka i-status sawo into okokuba sizithini i-refugees ne-asylum seekers. IZimbabwe, go and read the statements eZimbabwe. IZimbabwe states clearly that Tina eZimbabwe sine prerogative as a sovereign state not to take asylum seekers. And once we take asylum seekers, they must be at the refugee camps. IZimbabwe le ithetha loo nto. Ufunde ye-Ethiopia i-status. It's the same. They reserve a right not to take them. How's the South Africa? What is the state of South Africa nge-asylum seeker? South Africa ithi ndiyaba-integrate aba bantu mabayohlala. Si-integrate i-criminals. Aba bantu kuthiwa zi-terrorist phakathi kwethu. Ngabantu esi-integrate nabo abo. Wawubabonile eBhayi besilwa noonoteksi. Imipu ababeyiphethe. Very high caliber of weapons. Kude kubekho ne-training camps zabantu baseLibya esingabazi uba bangene njani. About 82 yabantu bebebanjiwe betrainele eSouth Africa. So when you say msasazi you cannot track ke ngoku into okokuba i-illegality of African migrant apha eSouth Africa, it's a problem. It would mean awuphili phakathi kwethu njengalo mama othi aba bantu yintoni enzima because thina si-legal, si-documented, and then when we fight illegality ibe ngathi si-xenophobic. So I wanted to clear that msasazi, that uthethe eziphikisa la nkokeli igqibo phuma apha. Enkosi. Kulisho nje umntakatoni basela ndukile kuba uthi ubambe kwenye indaba because i-conversation ebesinayo previously naye wayethe abasebengaphakathi mabanikwe ii-documents barejiswe belapha ngokusemthethweni abasebelapha bangene ngongekho semthethweni. Msasazi isela xa lingenile pha kwakho wena uthi usosuthi maselihlala apha litye ngalo. Yeah, sitye nalo. Yeah, that is, yabona ke le nto ibuyela back kulaa nto bendiyibuzile uba as i-South Africans pressure groups yoma kwi-leaders ku-government siyayi-understanda na le context yayo yonke le nto sithetha ngayo. That is why kubane kuvela into ezinje masiye kuwe Mr. Bunyoni bathethile abahlali uthini? Enkosi msasazi. You know, le topic interesting kakhulu, and ukuqala kwaso ezisanqwe siqale nje after i-COVID ka-2019 ukuzotsho apha ku-2022 2023 apho ke kwabonakala khona into kokubana
bekukhona into ebezivaliwe wamazingathengiswa into ezifana notywala, but utywala obuthengisiweyo during the COVID bebungapha kokuqonda. Icuba belivaliwe lingathengiswa, but icuba belithengiswa ngelaa xesha belingapha kokuqonda. Now kwabonakala into kokubana le 900 billion umhlekazi athetha ngayo iye-township economy, kukhona abantu abangenasandla esaneleyo, le nto kuthiwa yi-market share yabo kule township economy. Now if ungusomashishini kukhona i-900 billion kwi-township and awufumani mali ngeniso kulaa nto, uzawuba nesikhwele esithi ngobani aba bafumana la 900 billion and bayithini la 900 billion iyaphi. Now yes, it could be okanye kungenzeka into kokubana abanye babantu abayinxalenye kula 900 billion ngaba bantu sithi ngabantu bangaphandle okanye abantu abangena zimpepha. Now into ebalulekileyo kuthi South Africans ukuthi aba bantu bababhankishe so that sibone le mali yabo ba iyaphi na. Kukhona abantu abadilishana into ze-banking ke engengo-president, aba bantu sithi ababhatala i-tax. Now kukhona uSARS odilishana nento ze-taxation ekufanele uba nguye oqoqa ezi zinto zidibene nento ye-tax. Ndize msasazi kwinto ethi yes sidilishana nabantu abathi esithi ngoku ba illegally in the country, but kukhona abantu aba-legal but esiba-undercharjayo ngokuba legal kwaba beSouth Africa. Ndikwenzela umzekelo, isibhedlele sasecala okanye eLady Frey eCacado kuNonkunzi asimelanga into kokubana sinika ii-services ze-health umntu wangaphandle noba ulegal noba u-illegal na, simnike at a subsidized rate. Kufanele laa mntu ungena phaya xa yothatha i-x-ray esibhedlele atshajwe the private rate okanye the cost rate yesibhedlele. Asiyenzi loo nto msasazi, ayizukwenziwa ngupresident ke loo nto leyo. Uba ngaba ndilapha eSouth Africa ndisuka eCongo, umntana wam kufuneka efunde eCala Village Senior Secondary School, laa mntana akafanelanga uba afunde nge-subsidized rate le isubsidizwa ngurhulumente waseSouth Africa eCala Village Junior Secondary School. Ufanele ufunda nge-cost rate yokunantsikana yoku-offerishela education. So ayizukwenziwa ngupresident ke loo nto leyo into yokutshaja umntana esikolo, iza kwenziwa sisikolo okanye uDepartment of Education. Ukuba ngaba aba bantu bahlala ehostel okanye bahlala bebayi-20 endlini eyi-1 apha ecala edolophini barentisela phaa, basebenzisa amanzi karhulumente, basebenzisa nee-facilities ze-sanitation karhulumente, aba bantu bekufanele ubana babhatala the full amount yamanzi. But asiyenzi loo nto leyo, bahlala bebayi-20 bebayi-30, amanzi amahala a-free. Ayizukwenziwa ngupresident into yokunantsikana yokutshaja babantu inantsikana for amanzi, iza kwenziwa ngumasipala. Ndikwenzela umzekelo ocacileyo msasazi wam, icala neLady Frey zimelene. iLady Frey ikwazile ususa zonke inantsikana iicontainer zazo. Akho container iLady Frey ongafika isisibhadubhadu nje endleleni. Bayenze njani laa nto bona bengumasipala? Now once you start ubana abantu basuse kwezi ndawo bashishina kuzo, beshishina ngokusemthethweni, uyobafaka kwiindawo ezisemthethweni, bazawuqala babhatala i-tax, aba bantu babhatala ii-rates, babhatala ii-services as oosomashishini. But come to ecala kugcwele icontainer yonke into every single day. Xa uvukayo uvuka kwicontainer entsha. Now surely aba bantu basebenzisa beza containers bafumana ugesi, bawutsala phi laa gesi? Now uzawufumana kusitsha qho inantsikana kusitsha iivenkile apha ecala. Zitshiswa yintoni? It's because they are overloaded ngumbane o-illegal. Now msasazi, that is why we are saying ezinye izinto funeka sizijonge ngeliso elibanzi, sikwazi ukubana sibe nendlela yokuzilungisa. Kwathina apha enantsikeni apha eSouth Africa
kwi-Tygerberg Hospital eKapa apho abantu abaninzi balapha e-Eastern Cape baya khona xa begula zezi zigulo zikhulu okanye izigulo ezisongamelayo. Ufumanisa uba umntu waseKapa ngoku ngowalapha ecala uza kubiza uba abantu basemaXhoseni basuka ngapha eTranskei bazofumana inantsikana unyango apha basithathela inantsikana izitulo esibhedlele sethu e-Tygerberg Hospital. Sibizana kwasodwa sibizane ngobana ngamaXhosa lawa. Uwele nje umlambo inciba le ubheke kuGombo eMonti. Ufumanisa ubana xa ufika eMonti ungowalapha eTranskei uzawubizwa uba liGcaleko okanye ngumntu waphesheya kwenciba. Sibizana ngamagama. Now all I'm saying msasazi okanye thina sizi-civic organizations sithi masilungiseni ukuhlala asizokulungiselelwa ngupresident as an individual okanye yi-presidency as an office. Ukuhlala kwethu masikulungise kwenziwe urhulumente ngolu hlobo urhulumente kufanele kwenzeke ngalo. I think siyavumelana kuleyo into msasazi. Andiqondi uba ukhona umntu onothi upresident makasuke ePretoria azolungisa izinto efanele uba siyazilungisa apha. Nabo meya baselady Frey bakwazile ukwenza ezinto ekufuneke zenzekile. Now all I'm saying msasazi, masithatheni igambuthi zethu singene entsimini silungise ukuhlala. Usibonda wasecala reserve okanye usibonda wasemanzi mdaka okanye usibonda wase-Askitoni xa kukhona umuntu ongenileyo elalini yakhe abangamqondiyo uba uze ngabuni na, lixanduva likasibonda ne-ranger ne-CPF i-Community Policing Forum ne-community i-village community committee yakhona into yokokubana makuyoqondwa lo muntu uba uze ngabuni na. Xa ngabe kubonakala uba ngumuntu ongathi akaqondakali akhutshwe elalini umuntu onjalo. Now akuzuza president uzosikhuphela amasela wethu ezilalini msasazi. That's all we are saying. Kutheni mntakabunyonyo kungazuza president azokhupha abantu asingabaqondiyo kwiindawo zethu? Because umbuzo wokuqala sesimbona apha e-Askitoni nje udlule phi abe ngengommi woMzantsi Afrika. Asikayithethi into ye-documents. Ufike njani e-Askitoni abe xa ezichaza sithi ungowase-Uganda abize elinye ilizwe uba ungowaseMaliwa ibe lilizwe lingaphandle elo. But sekude kuthiwe upresident akanawude aze e-Askitoni azoquestion into yokubana u-Asanda Mali ufike kanjani apha. The question is udlule phi? Sine-borders, sineendawo zonke ekungenokuzo eMzantsi Afrika. So kutheni into kungenoza upresident azo-intervene? Akafanelanga u-intervene upresident xa sele kunje? Key points. Msasazi, you are correct and we all of us okanye sonke singabantu baseMzantsi Afrika silibonile izwe lethu uba beliphetheke kanjani, belisengxakini engakanani. I-Border Management Agency now le intsha iyasibonakalisa into kokubana ukuba ngaba abantu abekho corrupt aba basebenza kweza borders bazawukwazi uwenza umsebenzi wawo, and siyayibona into abayenzayo ngoku. Home Affairs under the new leadership leadership kaDr Mtswaledi nalona ungenileyo ngoku uLeon Schreiber, siyambona uHome Affairs buyatshintsha uba yinto ebonakalayo into kokubana tshini bekumdaka apha ngaphakathi kuyaklineka ngoku. Amapolisa iMadlanga Commission iyasibonisa into uba bekusenzeka ntoni bampoliseni. So ubumdaka msasazi bebungene bade babe buyagqithisela. Now those are the areas ekufanele senze sure into kokubana siyazilungisa njalo one by one ukwenzela into kokubana aba bantu bangangeni kwaungena okanye nezatsikana icontainer zabo zingangeni kwaungena ukusuka kwezi countries zisuka kuzo. So I'm saying msasazi, as much as we are going sifuna ukuphosa amehlo wethu ezintabeni njengebhadi libhadule ukufuna umthombo, siwaphosa kupresident amananzi kana amehlo wethu, make siqale nathi sisijonge into yobana apha ezantsi senza ntoni ulungisa le nto sithi upresident makayilungise phaa phezulu. Enkosi msasazi. Dr. Mkudlwa, uyavumelana noMntakabunyonyo? Kufanele sizijonge thina ayiqali phaa phezulu yehle kanti? Ndicinga uba msasazi kuyawufuneka ngoku sibuye umva kancinci okanye kakhulu apha ekuthetheni. Sike si-understande i-politics and governance uba zi-operator kanjani. Yintoni i-responsibility ka-state president? Yintoni i-responsibility yepalamente? Yintoni i-responsibility ye-judiciary? Now, siyeke ezi zimbini
sithethe ngo-president as an executive authority, umuntu ophethe i-administration yelizwe. Yintoni i-administration? You've got uminister wamapolisa, u-finance, zonke the-cabinet ministers. Yeah. Bonke abantu njengoba utata Adonis ebeyicacisile uba baripota kupresident abantu. Yintoni imisebenzi yabo aba bantu? Kukuba zizandla namehlo kapresident kuzo zonke ezi ndawo. Xa bephethe eza national departments, umsebenzi wabo kukuqinisekisa into yobana yonke le nto in line with ii-policies zelizwe, in line with i-constitution, iyenzeka. Kuze kuthi ke xa bengakhange bakwazi ukuyenza loo nto leyo, athi upresident, yeyi wena awukwazi ukufezekisa umsebenzi wakho maliwa kule position okuyo, phuma kuze omnye. Akukho mntu oza kumbuza, akunawunaya nakwa-CCMA uyothi wena ugqothiwe ngupresident, because yi-prerogative yakhe, lilungelo lakhe lokuba akukhulule akuqeshe xa efuna. Now, ezi ministers zine-responsibility. Umzekelo wakwa-Home Affairs, umzekelo wakhe ngulo wobana u-Home Affairs abe ufunctiona properly in the country. Zoyi-9 as provinces afunctione properly u-Home Affairs. Zonke u-Defence Force naye uripota kwaphaa kulo mongameli mnye. That is why kusithiwa irresponsibility iphela phaa kuye yena mongameli. Xa kukhona into eyenzeka rongo apha ekhapha, mayibuzwe phaa kumongameli, ngoba kaloku ngabantu ababekwe nguye aba. Xa kufeyila bona, kufeyila umongameli. Asikwazi ke ngoku ukuthi xa u-Home Affairs ebefadalala for all these years kuthiwe masiyithathe in piecemeals le nto sikwazi ukuyisota. Asizukwazi. Ubuze umbuzo othi, nanku ngoku ufikele eAskleton umntu, ugqithe phi uze azofika apha? Now kwawufuneka ngabantu base-Askleton bahambe belandela yonke le nto uba umntu ebesuke phi uzozotshona kule ndawo. Njani? It's impractical. Ayisoze ikwazi ukwenzeka loo nto leyo if you have i-porous borders. This is not the first year or unyaka wesibini kuthethwa nge-porous borders. Kudala kuthethwa nge-porous borders, but yonke loo nto leyo ibifikele ezindlebeni ezibuthuntu kumongameli, in fact kwi-executive. Ngoba kaloku uba uyakhumbula, ndenza umzekelo apha ndisithi back in the days 2 to 3 years ago, nantsiya into yayisenzeka i-KZN, kubethwa abantu, some of them basoleka. Urhulumente wethu wenze ntoni ngaloo nto leyo? Next. Naba bantwana bebulawa ukutya okuthengiswe ngabemi bangaphandle. Urhulumente wethu wenzeni ngaloo nto leyo? Next. Zingaphi izinto ekudala kuthethwa ngazo? Mzekelo ndathetha nge-foreign nationals ezithengisa ii-drugs in the country. Zininzi, and akukho nto ethi heyi bayasimosha aba bantu. I-Ireland, I think neSweden, I'm not so sure which other country e-Europe, zidikiwe zi-foreign nationals, especially i-Nigerians, if I may say, ngoba zinale mikhuba irongo eziyenzayo. As a result, ziyabakhulula kumazwe abo. Ndenze umzekelo ngeGhana. IGhana nayo, right next to iNigeria, iyabakhulula abantu baseNigeria because banale mikhuba. Siyayazi msasazi into yobana every now and again bekuthe wakhona inkqubo apha esizokuthola apha kubanjwa every Nigerian is there, a foreign national is there. Iimoto ezizaziwayo zalapha eSouth Africa zibanjwa eMozambique, zithuthwa ziiMozambicans. Some of the Zimbabweans zibanjwe several times zicommita i-crime in South Africa. Ngabantu abangena through ezi borders ezo bazothatha izinto bahambe bawele nazo ngaphaya kwelaa cala. Uthi ke ngoku umntu wase-Askleton makayikhontrole kanjani loo nto leyo? Ndibuye ndize kwindawo ethi, now that bekhona aba bantu be-invaded the country, bagcwalisa apha elizweni, uziva njani ungummi welo Mzantsi Afrika okanye ucinga ntoni xa kusithiwa a South African child ayizukwazi ukufumana isikolo because kugcwele esikolweni, kugcwele i-foreign nationals in your own country?
uthi lo mntana lo wakho umntana makayofunda phi xa engazukwazi ukufunda kwesi sikolo, because imithetho yeli iyamvumela okanye yenziwe yamvumela into yobana lo mntu makayenze le nto. Meaning ezi foreign nationals mazisifumane isikolo. Ndibuye ke ngoku ndize kwindawo ethi I think i-misunderstanding yendlela urhulumente asebenza ngayo isenintsi apha kuthi apha. Ndiza kwenzela into ethi i-state asikwazi ukudiscriminata between xa kufuneka kubhatelwe between a foreign national and a South African in terms of pricing. Pricing karhulumente is standard kumntu wonke for a very good reason. Yena bana kungabikho mntu oza kuthiwa udiscriminate. In private, yes, iyenzeka loo nto leyo because you don't get the same exact service kwezi private. ICuro umzekelo zizikolo ezaziwayo uba zibiza kakhulu ezo zikolo ezo, and yet ziprovide i-education zizonke kwa-Department of Education xa zizonke ezo zikolo ezo. But because zikwi-private sector zona, you get additional services. Urhulumente is the same thing, standard rates. Noba uya kweyiphi indawo awukwazi ubhataliswa more because wena uyi-foreign national. Masidlule ke kuleyo into ibonise ke into yobana there is a lot of information that we need to impart on people bazo understand into yobana how does government work, ukwenzela into yobana singabi nazo ezi distortions sinazo when si-relay i-information to the public, because sikhuphe information erongo xa sithi urhulumente bize ligama ndigqibo libiza ngoku adiscriminate lizobuya ungudoko vele lizobuya libaleka abantwana. yeah. Now ezi zinto kuyafuneka sizi-adrese singajonganga kule ndawo sihlala kuyo, but this is a national cause, something that affects not only Eastern Cape but across the country. Ichaphazela wonke umntu. I-human trafficking only in Eastern Cape and yenziwa mainly ngaba bantu bokufika. Asikwazi ke ngokuvala amehlo kwezo zinto ezo. Izinto bekufanele ba ezo zijongwa by the president as an accounting officer. Umntu ekuthiwe elizwe ke Mhlekazi for the next coming 5 years lijongwe nguwe, and wafunga wathi uza kuyiprotecta i-constitution yelizwe loMzantsi Afrika. And if uyakhumbula ke, if uyayazi into yobana he is regarded okanye ujongwe as a first citizen kwinto yonke eyenzekayo. Ungathiwa ngoku kusiya khona ilizwe lizosihlasela, the very person uzawuprotectwa ngaphezu kwayo wonke umntu okhoyo apha is the president, because he is the first citizen. Therefore yonke into ibuzwa kuye because unamagunya okulawula zonke i-ministries ezikhoyo in the country. Msasazi, thank you. Ndikuvile. Mntakabunyonyo, ingathi ufuna uchipha ini mhlawumbi kwamna ndiye ndaku-misquota okanye ndaku-understanda ngena tata. Yes msasazi, zimbini nje into endizawuzitsho msasazi ezithi, eyokuqala ithi as much as okanye upresident engumntu onguwokuqala, indoda yokuqala apha elizweni, first citizen apha elizweni, ulawulo lwaseMzantsi Afrika line-fears ezintathu, that is u-national government, u-provincial government no-local government, and bohlulahlulelwe ngelinye ixesha izinto abaziphathe. Ngelinye ixesha kuba khona ii-powers ezisherishwayo phakathi kwe-province no-national ezenza into unational angakwazi ukwenza le afuna uyenza kwi-province ethile. Now xa i-function ikwi-local government ingekho kwi-level ye-province okanye kwa-national, awukwazi ukuthi umntu oku-national u-responsible for that, for the failure kamasipala wasesakhe isizwe. Ndenza umzekelo. Now kuyanyanzeleka ngamaxesha onke
sikwazi uzohlula ezi fears okanye ezi tiers of government ngelinye ixesha into okokubana i-function ethile ikubani. Yeah. But Yeah. ke andizungena nzulu kuleyo into because kasizelanga loo nto leyo namhlanje apha. Yes. Kwanye nale yethi into yokubana ii-payments zokwahlulahluleka kwe-payments, yes urhulumente uyazicalucalula indlela umntu makabhatale ngaye ngokwe-income yakhe. You do not expect okanye awukulindelekanga into yobana umntu ummiwa ngaphandle ongugqirha okanye oze esithi uzisa iskill esinqabileyo eSouth Africa afike azozenza impulakalijaca eSouth Africa afune ukufumana i-X-ray okanye i-MRI scan mahala njengam mntu ungaphangeliyo eSouth Africa. You expect aba bantu kuba bebethe bezosebenza apha into yobana bababhatale ezo services. So ndithi msasazi, yes asiphikisani, akho mntu uphikisayo kuyo yonke le nto, into ethi kunyanzelekile abantu abangekho abalapha ngokungekho semthethweni mabasikhululele ilizwe lethu, baphume bahambe, bazawuphinde babuye mhla badingeka eSouth Africa. Kuleyo into asiphikisani, but into esiphikisana kuyo into yobana sizawuyenza kanjani, sawufika kanjani nakulaa nto. Enkosi msasazi. Inkosi tata. Mr. Adonis, bazi indlebe zakho. Ilwimi ke lizawuqina kuba iza kuwe le. Ndizofunda umkhafazo lo emveni koko ndidlala i-voice note, mhlawumbi kuzawuba khona ukuhambelana. Kuthi kapha usibhalele kuWhatsApp uthi Mr. Adonis is misleading on the Criminal Procedure Act, and unfortunately even the academic present there is not calling him out, which is ke ngoku noba ke uxela wena ke Madiba. Aqhubeke athi the Criminal Procedure Act does not allow individuals to institute private prosecution or arrest. This is to preserve of the state agencies. Furthermore, illegal immigration is mainly treated as civil rather than a criminal offense. Hence, it's the state organs that are competent to deal with this matter. Phambi kokuba uphendule mntaka Adonis, masive i-voice note yakhe ithini. Msasazi, eso sithethi sakho singu-Mr. Adonis makanga mislead abaphulaphuli around the Criminal Procedure Act, because it is not true what is saying that the Criminal Procedure Act allows private individuals to make arrests based on illegal immigrants. There's no such. Makanga mislead abaphulaphuli. The Criminal Procedure Act is clear. It does not allow private individuals to act on immigration matters. Immigration matters are solely the preserve of the state. Second, obviously, to say that ukungena or rather illegality in the country is a crime, a criminal offense. Nale into uyaphosis Mr. Adonis, because in many countries ukungena in the country or rather to be illegal in the country, not necessarily entry, but to be illegal in the country, treated as a criminal offense. It is rather a civil matter. Now, this is exactly why it is the preserve of the state into kokubana maybe siso esidilishana ne-matters ze-illegality yabantu in the country, because it is up to the state to determine into kokubana lo muntu angadilishwana under can i-presence yakhe apha be regarded either as a civil matter or a criminal matter. So the discretion then
state. So it is not true that Gabaitel from Mr. Attorneys around criminal procedure. Ngose bhuti. Mr. Adonis. Man respond tata one utata lo respondayo uthi illegality is not criminal, it's civil. I want to check because I've read the Criminal Procedure Act. Yes, lista under Schedule 1. That can explain under Schedule 1 that selling of drugs, prostitution, and all of those things that are illegal. You have an immigrant who's doing services that he is not supposed to do in the country. Is that not illegality now? Part of it is selling of drugs. That's umzekelo. Ophakela umthakathi nongizwe emchune KZN kukho ibuilding kwangafunekanga bangene kubakhomba bathi i-Nigerians as illegal zithengisa i-drugs pha masingeneni kwangenwa kwabuywa nazo i-drugs by the civil ngabantu abo I mean by the citizens. That is part of criminal of procedure yokuba you cannot allow a crime to be done. Umuntu ocross border msasazi ngaphandle kwempepha ayo criminal yintoni igama loluntu because illegality, any illegality, it's criminal msasazi. So ndizama ukuthi ke whatever he was quoting ude athi usebenzisa uthi in other countries. No, I'm quoting law of South Africa of South Africa, not in other countries. Not uthi xa ungene illegal msasazi for 30 days kufuneke uye kwinto ekuthiwa bathini before i-prosecution kuthiwa I just forgot 30 days i-custody. Yes, uba under custody of the police for 30 days while you are still being checked. How did you came here? Where is your country? Uzoprocesswa through a court, and once you have found that you have come into the country illegally, you are going to be 1, fined, 2, arrested, 3, deported. Yenziwa loo nto kwi-criminal msasazi. So ndizama ukuthi ke naye xa esithi it's not under the Criminal Procedure Act, he must tell the people that what are the elements of Criminal Procedure Act. Benifuna ungena apho msasazi. Cela nje ukuthatha nje imbinana. Befama ndiyanikhulula kodwa hayi bazawunibetha kakhulu. Cela nje uthatha nje imbinana sikwazi uba ndinike nivale sele inguye u-11 o'clock. Molweni msasazi nabaphulaphuli beVukani FM nguMbathane Maxisibeni. Busewukhalaza Mbathane yo. Msasazi masiqale kule ndawo. Le meko sikuyo msasazi. Masazi ukuthi okokuqala ibangwa lurhulumente olube bhetye olungakwazanga ukukhulisa uqoqosho lwelizwe. Nansi into esibange kule ngxaki. Kanti uba ungayibona loo nto uba injalo nyhani nokuba abantu bangemka apha sizawuphila kule meko uba sikhokelwa ngurhulumente ongenacebo ngantoni ngoqoqosho, the economy. Akanacebo tu urhulumente wasemhlaba uhlangene malunga noqoqosho lolizwe wohlulakele. Bemki noma bengemka sawuphila ngolu hlobo lokubolekisana ngenqwina ngendlala ngoba sikhokhelwa ngurhulumente ongaboniyo okokuqala. Okwesibini msasazi, upresident abakabi naso isisombululo kulo mcimbi kuba awubajongile bethethe bawumamele elalwimi lwasemzini. Le ndawo akafuni kuma usesenta uyabagudisa abantu bangaphandle kuba akafuni kuma straight athi ndithi ngomhlothile specific. Lithi ixesha endilibekayo ndingumongameli ngedate ethile ndifuna ubona wonke umuntu walapha makaphume
azabuye ngencwadi ezirayithi ngexesha elirayithi. Okwangoku nifuna ningaphandle ngoba into ebetha kakhulu aba bantu njengabe bengena apha ngendlela engeyiyo, angabe ke njengabe engatekswa abafaki iqoqosho apha, babuye bathi nakabemoshile awuyazi uzabafumana phi kuba iminwe yabo asinayo kwidatha yalapha eHome Affairs. Sithi ke ngoku mabaphume bonke babuye ngendlela eyiyo, akatsho yena umongameli. So ulume evuthela umongameli akangicace la meko yakhe ngoba uyambona into yoba usayigudisa le meko, uphakame kuba kuphakame umzontsundu. Kodwa iziseko zethu ezingurhulumente, o-Home Affairs, amapolisi, i-justice system yonke ebambene, yonke imeko ebambene nolwaphulomthetho, ukuba ikalungi yona Msasazi sizaba kule meko. Kuba kaloku phambi koba umuntu abelapha ngaphakathi udlule eqhawula ulwaphulomthetho olubhetyebhetye enyoba phaya kwii-borders zethu wazawungena ngaphakathi. Kusekuxanduva loba urhulumente ke athi nina abantu ababalekela apha ngaphakathi bamelwane bethu Zimbabwe, Nigeria nezinye, masiye kuni siyofuna ukuqonda into yoba nilenza njani urhulumente olulu ukwenzeka abantu bangabalekeli eMzantsi Afrika. Ngoba uba ngaba aba bantu balapha kwezi zizwe zilapha kufitshane kusekurhulumente olawula ngendlela engeyiyo, sizawuphila kule meko apho ke ngoku urhulumente ke ngoku belinyanzela into yoba okokuqala luyayiqonda imeko yolawula apha ebumelwaneni uba ithini na, uze abantu bazohlala emazweni abo. Okwangoku sisakhange emele evuzayo ngoba imeko yolawulo kumazwe, jonga umna ngako ufuna ngoku kwandiswe i-office term yakhe, into leyo engekho kumgaqo-siseko zezinto zibalekisa abantu balapha kula mazwe ziba zisapha ezo. Bona ke ngoku bezizwe ezimanyeneyo, bona bengurhulumente bayakwazi ukusabela into ezinjalo, into yoba xana abantu bonke nina bantu simelene nabo nibheda ngolu hlobo, ingxaki nisibeka kuyo into yoba abantu bawubalekele eSouth Africa. So sizaba kule ngxaki Msasazi okokoko urhulumente wethu esengulowu sezintanjeni, asoze siphume ngoba wohlulakele. Nkosi Msasazi. Nkosi Mbathane. Mr. Bunyoni, maze okugqibela tata sendinigcine kakhulu. Sibulela nje into yoba nincame konke zofikelela lapha. Vale, siyabulela. Msasazi, enkosi kakhulu, siyabulela nathi kwiVukani Community Radio Station. uMbathane uyayitya lento, uza nento ye-economic growth, uza nento yobubhetyebhetye bukarhulumente. Ndicinga uba mna Msasazi sikule meko sikuyo ke ngoku in terms of international relations, sikule meko sikuyo kule nto yele-migration. Into ebekufanele uba siyayenza ngoku kukuthi ke ngoku aba bantu ba-illegal apha eSouth Africa njani, kufuneke sibakhuphe ngononophelo Msasazi. Ukuba ngaba sizawuthi beka idate sithi nge-30th kaJuni bonke abantu babe bengaphandle, bazawuphuma ngalaa ndlela bebengene ngayo. That means bazawuphuma ngondlela mnyama. Kanti kufuneke aba bantu sibakhuphe, sikhuphe abantu esibaziyo eSouth Africa, esibathathe iminwe. Kungathi kanti sikhupha abantu abesebenze i-crime kwalapha eSouth Africa. Now loo nto leyo idinga i-order, into yokokubana singavele sithi abantu mabahambe nje bonke, but sithi kwaba bantu mabaphume ngendlela e-orderly ukwenzela ubana siwazi ubana uBulelani Bunyonyo simkhuphile ubheke eMalawi, eBlantyre. uSipho Buthelezi uphumile waya eNamibia, eOshakati. Yayibona nditsho xa simkhangela laa mntu ngenye imini sikwazi umfumana kule ndawo bephumisiya kuyo. Enkosi Msasazi kakhulu, siyabulela kakhulu kwiVukani Community Radio Station ngokuthi gqolo uba isifundise, isikhanyisele, isinike ithuba lokuthetha ngezinto ezidlumzi eSouth Africa nangaphandle Msasazi. Bayetha. Madiba, vala taba. Ewe Msasazi,
akukho sizathu soba sibe si-reinventa ivili. Sele balenza baliphefektha abantu ababelisenza ivili. Kho need uba siliphefekthe siliphinde sili-reinvente. Nditshiso kwinto yokuba kukho i-world standards ngendlela yokuqhuba nokukhupha abantu abangekho mthethweni elizweni. Indlela yokudipota which is orderly njengoba uMr Bunyonyo esitsho. Siyayazi ke into yobana uyaditeyinwa, uyafayinwa, uyafakwa naseseleni ke ngelinye ixesha which is zii-criminal punishments ezo as utrithwa as a criminal xa wenze loo nto leyo. In any other country akho nto intsha ke funa sibe siyayenza ke siyayi-reinventa thina in the country. But again sasazi ibalulekile into ethi sililizwe lase-South Africa we need to understand into yobana sinayo iproblem kuqala. Sike siyinike the accurate diagnosis uba iphi ingxaki yethu. One, siyavumelana into yobana our country a government in fact has failed South Africans on protecting its borders. I-institutions ebezifanele uba zenza loo nto leyo are not capacitated enough to deal with that. Whilst ibalulekile into yobana kuqinisekiswe into yobana ezi relations between these other countries ne-South Africa ziyaqiniswa, but nathi apha eSouth Africa make sihoye le yethu indima le sinokwazi ukuyenza le it is within amandla ethu singabemi belo Mzantsi Afrika. Sele sikule ngxaki sikuyo njengoku, it's because izikhalo zabemi belo Mzantsi Afrika khange zivakale for a long period of time. Ithetha ukuthi ke ngolo nto leyo urhulumente wethu noko ke next time makazame ukubaza indlebe ake abe zii-representatives abantu. Xa uthunywe ngabantu ke uthetha le nto ithethwe ngabantu, awuthethi le yakho oyicingayo noyirhalelayo noba ubunqwena ngoluphina uhlobo. But xa abantu bethe hambothi sicela amasi awufiki ucela ubisi. Ndibamba apho msasazi, ndibulele kakhulu kuwe nakwigqiza lakho msasazi. Enkosi. Nkosi kakhulu. Phambi koba ndize kwemntaka Adonis ubuyile ubhuti akazichazanga nje. Uthi Mr Adonis is running the risk of being sued for wrongful arrest by anyone that he presumes to be guilty. Vala bawo enkosi. Mandibethelele isikhonkwane kanye kuloo nto. uRhonda Velkrecher, who ran all the way from was it from Bangladesh, those countries, wangena eSouth Africa illegally. Sasazi, once a person comes to South Africa illegal, that person is a terrorist. Sigcine i-terrorist. So how can you say a terrorist is not illegal? Nanku umuntu ebegqitywa obonwa eMalawi ebexoxa nongizwe kanti he ran from iMeda. If you remember sistory salomfo waseMalawi ebhaqiswe ngungizwe bethetha kanti lo mfu befunwa eMalawi, he was arrested. So he must not think that xa ungena elizweni yi-civil matter. It's not a civil matter because terrorists, they run to other countries and they enter illegally. That's why funeke be detained 30 days and they must be prosecuted, fined or jailed and deported. Eyokugqibela msasazi, sifuna uthi if the president msasazi do not want to bring the state of emergency in South Africa, we as the people msasazi are going to bring the state of emergency. And that's what exactly we are doing. We are not going to listen to politicians. We are not going to listen to anyone now. South Africans have started to rise up and they are going to lead this country and they're going to liberate themselves because politicians, they are far detached from the realities. That's why they downplay our cries. Ngalo mazwi msasazi sibulele kuwe nakubaphulaphula. Nkosi kakhulu. Mr Bunyonyo nawe Mr Adonis Umbathane. Umbathane ke Mr Adonis ucela inamba zenu nobabini. Umbathane ke ifani yakhe Adonis mhlawumbi yawufuna ubana nilandane andazi kodwa ke
ucela iinamba zenu nobabini mandive kweminye. Uyawumnika msasazi unazo. Alright, enkosi kakhulu. Mr. Munyonyo uyavuma? Okay. Hayi ke siyabulela kakhulu. Mandinikhuphe ngengoma ngu-DJ Bobo. Things might change. Igama lenkosi linamandla. Amen. Zihluke zidumsi.